Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi phela-ke mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kulona-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase ucindezele-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiy'faka-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke kuze ngakuphuza izindaba ezinjengamanje ngakucindezela-ke ibhathini subscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke laphana lithi nje sonke-ke sazi-ke laphana kwese i-M_K-ke imemezelile-ke laphana-ke kubungazwa-ke laphana-ke ukufika-ke kukadali Mpofu-ke laphana-ke obevela-ke laphana-ke kwi-E_F_F-ke. uDali Mpofu ubephinde futhi-ke abe ngiloya-ke noma-ke ummeli-ke kaJacob Zuma-ke laphana bembambele-ke amacala wonke-ke lamacala-ke lawa-ke abebhekiswe kuJacob Zuma-ke ne-M_K bebanjwa nguye-ke uDali-ke Mpofu-ke laphana-ke. uFloyd Shivambu-ke ungenile-ke laphana-ke kwikhasi lakhe-ke laphana-ke ku-Facebook-ke wabhala-ke wathi, "Last night we accompanied our Commander General President Jacob Zuma to the 30th anniversary of the Unity Apostolic Church in Christ in Durban, eThekwini, KZN. Psalms 133:1 says, 'How good and pleasant it is when God's people live together in unity.'" Laphana-ke futhi Shivambu-ke ubese-ke edlulisa-ke laphana-ke umyalezo-ke laphana-ke ukuthi-ke baphathene kahle-ke laphana kwe-M_K-ke laphana zama ukulokhu uzicacisa-ke ngala-behaviours akhona ukuthi-ke khona-ke ingxabano-ke laphana kwi-M_K-ke laphana kufisa khona ukuthi-ke hhayi kukho-ke lokushiwo-ke kwabantu-ke laphana-ke. Mina ngicela lapha ngizwile ungene mu-comment section-ke futhi usho uvo lakho ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese uyangixhasa-ke ucindezele-ke ibhathini laphana ku-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke likwenza ukwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ezizobe ngiy'faka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.